Vissenti Panducciu, maistu de iscola de corant'annus fait, seu me iscola a Cabuderra e apu sempri fatu sadru. Eus apariciau custu atobiu po chistionai de su sadru e deu po chistionai propriu de su sadru in sa scola. Apu sotolineau ca si spendit unu sacu de dinai, otuxentumilla eurus po sa lei numeru tres, atru dinai po sa lei cuatru dus, cuatru otu dus, ma a sa fini sa ricaduta apitzus de is piciocheddus est apena su tres po centu. Quindi nosu nci fuiaus o imperaus otuxentumilla eurus cun espertus esternus, espertus internus, po traballai apitzus de su tres po centu de is piciocheddus sadrus. No si podit andai ainnanti diaici, cun sa lei bintises eus cumentzau bint'annus fait a traballai cun is progetus, giai dex'annus fait eus traballau cun sa lei numeru tres, est su momentu chi sa lingua sadra brintit me iscola de sa de su portali principali, cioè depit intrai dònnia diri a su mancus duas o tres bortas, duas o tres oras a sa cida, po po arribbai dopu una pariga 'e annus a su cincuanta po centu de lingua sadra e su cincuanta po centu de lingua italiana, farendi siat sa grammatica che leteradura sadra e farendi is letzionis cun su sadru veicolari. Desinuncas su sadru acabat de morri.